Республикӕйы сӕйраг финансон документмӕ бахастой ивдзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны парламенты ӕнӕрадон ӕмбырды депутаттӕ дыккаг ӕркасты сфидар кодтой республикӕйы 2008 ӕмӕ 2010 2012 ӕзты бюджеттӕм ивдзинӕдтӕ бахӕссын. Гӕххӕтт бацӕттӕ кодта республикӕйы хицауад. Ивдзинӕдтӕ баст сты бюджеты фӕрӕзты уагдӕтты мидӕг ӕмӕ се хсӕн ногӕй адих кӕнын кӕй бахъуыд, уыимӕ. Республикӕйы финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ивдзинӕдтӕ бюджеты сӕйраг бӕрцмӕ нӕ хауынц. Ныхас цӕуы федералон программӕты архайынӕн республикӕ ӕнӕмӕнг цы хца хъуамӕ бахӕсса, уый сбӕрӕг кӕныныл. Закъоны проектмӕ гӕсгӕ 2010 азмӕ цы дыууын фараст милуан сомы хаст уыдысты, уыдонӕй ныр федералон программӕтӕм гӕсгӕ базилдзысты цалдӕр социалон бӕстыхаймӕ. Дӕс милуаны та радих кӕндзысты архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады министрадӕн, фараст милуан сомы хардзгонд ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕсӕм микрорайоны фӕндаг саразыныл, аст ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай милуан сомӕй та Мичурины хъӕуы 110 бынатимӕ рӕвдауӕндон.